Nabi, lôn jok bak droeneuh, dek na. Hana lé. Meunyoe meunan nyang tajok u dayah nyoe cit kalon, nyang tajok u dayah cit aneuk miet nyang ka han ék tapike lé rumoh. Meugeutanyoe ma nyang han ék tapike lé, tapi akhé jok bak teungku. Ma ék beugöt laju. Nyang i rumoh icu-icu kadang-kadang kon mata gob, ata kak, icu ata bang, ata tanyoe pih seuring that, icu ata beudôh, ya jok bak teungku, icu ata teungku lom. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia. Lam moto. Keuneuk jak Medan. Peugah haba ngon aneuk droe sendiri bahasa gob. Jangan ke situ, nanti rot. Ayah, ayah, tolonglah ambil minyak itu. Ambil minyak itu. Aduh, nggak sanggup kita jilat. Ha, tadi, ha. I rumoh peugah haba ngon aneuk ka lé bahasa Aceh, tinggai lam bunot. Peugah ngon aneuk, "Jangan ke situ, jangan ke situ," dibilangin batat kali. Kutuot lé nek. Sini, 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 cucu nenek, jangan ke situ, nanti digigit cangguek apa. Awak lam bunot meukat HP, meukat pulsa. Inai puniti, puniti meukat pulsa. Ban tatamong, "Assalamualaikum." Waalaikumsalam. Kaboh pulsa beuh. Yang berapa? Yang 20. Nomornya berapa? Katanya, "Kampungnya di mana?" Lam bunot. Nggak bisa bahasa Aceh. Nggak tahu. Adak meutangira watèe gam-gam ureueng nyan tinggai di Cek Uleng habéh. Lam guni beutôi lé gam. Teumpat nyang cahya teumbus u langét nyang na lam donya nyoe, nyang peurtama masjid. Masjid cahya teumbus u langét. Al-masjidu baitullah. Masjid adalah rumoh Allah. Selain daripada Ka'bah, masjid juga rumoh Allah. Maka dikala kiamat dunia, watèe kiamat singoh Ka'bah Baitullah geucok lé Allah neupinah. Sehingga watèe ka lheueh kiamat, watèe donya nyoe ka neuhamparkan keumbali lé Allah, neucok Ka'bah Baitullah neupeuduek bak sot lom iduek. Bak sot lom iduek Ka'bah. Neupeudeuh malaikat, neupeurintah Ka'bah untuk beurangkat keupada hisab. Rupanya Ka'bah hana beurangkat. Watèe Ka'bah hana beurangkat, neupeudeuh malaikat neucok ranté, neuranté Ka'bah ban peuet boh sagoe. Watèe neuranté Ka'bah, neubahu Ka'bah. Aci neupeubuet lé ureueng, bangun lé. Tulông aneuk. Satu. Leumbah buet. Neubeudôh malaikat neuranté Ka'bah. Geutarek Ka'bah untuk beurangkat keupada hisab. Teunyata Ka'bah jangankan 1 meter, siteungoh meter han meugrak Ka'bah. Jangankan siteungoh meter, 1 inci Ka'bah tidak beranjak daripada tempatnya. Maka neubeudôh malaikat neutanyong bak Ka'bah, "Wahai Ka'bah, pakon kah han ka beurangkat, pakon han beurgeurak 1 inci bak kadeueng?" Apa jawaban Ka'bah? "Wahai malaikat, lôn siinci han lôn meugrak bak lôn dong nyoe, terkeucuali ureuëng-ureuëng nyang meuninggai di sampéng Ka'bah, ureuëng-ureuëng nyang meuninggai di tanoh hareuem nyoe beurangkat sajan lôn." Maka beudôh malaikat geulapor bak Allah, "Ya Allah, Ka'bah han meugrak 1 inci pun, ya Allah. Sebelum ureuëng-ureuëng nyang meuninggai di seukeuliléng Ka'bah, ureuëng-ureuëng nyang meuninggai di Masjidil Haram, ureuëng-ureuëng nyang meuninggai lam tanoh hareuem beurangkat beusama Ka'bah, maka Allah geubri idin keu Ka'bah. Maka geubangketlah ureuëng-ureuëng nyang na di tanoh hareuem, mandum bangket dan mumat bak rante nyang na bak Ka'bah. Beurangkatlah beusama Ka'bah dalam padang mahsyar. Maka ureuëng-ureuëng nyang beurangkat beusama Ka'bah, bahagialah mereka. Nyang keujeuet geutanyoe seubeunarnya, tajak u tanoh suci nyan dak jeuet ta-useuha deungon beumeuninggai tanoh suci. Nyang bék tapoh droe. Beumeuninggai. Lagée nyoe leubeh mantap lom teungoh covid. Alah itam hai bi tamong. Adak meudeh cukup mantap, teungku, beuramé-ramé di hinan beukeunong covid bak sagoe Ka'bah. Supaya singoh di akhirat dibantu lé Ka'bah. Hai mi meutuwah, bak sagoe Ka'bah nyan na batée sineuk. Nan batée nyan Hajar Aswad. Padahai batée nyan adalah Hajar Aswad, hajar batu, aswad hitam. Sebenarnya, Sebenarnya bernama Hajar Aswad kon batée hitam menurut dalam sejarah. Batée nyan putéh that-that. Batée nyang na dalam syeuruga. Geupeuduek lé Allah inan. Pakon jeuet keu hitam? Setiap manusia yang mencium Hajar Aswad, rupanya ipiep dosa geutanyoe. Tak takheun ipiep nyoe? Jihirup, jihirup dosa geutanyoe lé Hajar Aswad nyan. Maka seluruh manusia, dosa-dosa manusia itarek lé batée nyan, maka hitamlah batée nyan. Dosa ternyata hitam. Maka karena le that-that dosa manusia itarek lé batée nyan, maka jeuet keu hitam geuboh nan Hajar Aswad, batu hitam. Singoh di akhirat batée nyan geuboh lidah lé Allah, geuboh mata, dan bisa berbicara di akhirat. Singoh ipeugah lé batée nyan ureuëng-ureuëng nyang pernah com jih, iék saksi batée nyan. Nyan keulebihan batée Hajar Aswad. Nyang keujeuet tausahakan beutateumeung jak bak Ka'bah, beutateumeung com Hajar Aswad ngat gadôh desya. Nyan Hajar Aswad. Itanyoe kon Hajar Aswad, takarat Hajar Jahannam. Ya, nyang cukup gawat. Meunyoe meunan teungku, nyang pertama, Ka'bah bisa menyelamatkan manusia yang meninggai di tanoh hareuem. Peue lom nyang jeuet menyelamatkan manusia, termasuk masjid. Jadi masjid singoh di dalam blang padang mahsyar, masjid ipreh ubena ureuëng bak titi Siratal Mustaqim. Geukheun lé malaikat masjid lewat. Iseuôt lé masjid, "Lôn han lôn lewat ilée, yoh gohlom ureuëng-ureuëng nyang sayang keu lôn, ureuëng nyang bantu lôn, ureuëng nyang sering iktikaf bak lôn, beurangkat beusama lôn." Maka imum-imum masjid jeuet keu supir singoh. Tukang mé masjid, beliau imam. Imam adalah pemimpin. Alheuh nyan soe lom, khatib-khatib masjid, imum syik masjid, bileue masjid, ureuëng nyang pernah bloe bola lampu keu masjid, ureuëng nyang pernah bloe keramik keu masjid, ureuëng nyang pernah bloe cét keu masjid, panitia-panitia masjid, ék mandum lam masjid barô beurangkat masjid. Na ureuëng geuseutôp masjid, masjid kadang ilée. Lôn sidroe teuk. Itanyong lé meuseujid, "Pat neuh? Droeneuh pat gampông?" Geuseuôt, "Lôn di sampéng meuseujid." Mantong deuh lagak. Na kujak-jak u meuseujid kujak toh ék. Rupanya WC gét di meuseujid, jak toh ék sagai u meuseujid. Rumoh di sampéng meuseujid, tapi hantom geujak u meuseujid. Maka hadirin yang berbahagia, masjid berangkat dan bisa menyelamatkan ureuëng-ureuëng nyang na di masjid. Maka masjid nyoe cahya teumbus u langét. Ya, gampông nyang ka na meuseujid ka gét. Pakon gét? Asai ka na meuseujid, malaikat geutreun. Maka geutanyoe jak u meuseujid sunat tabi saleuem, walaupun masjid nyan kosong daripada manusia. Pakon? Karena di dalam masjid itu tidak pernah sunyi daripada dua makhluk Allah yang lain yang kon manusia. Yang pertama, malaikat. Maka gampông nyang na meuseujid ka gét, ka geutreun malaikat. Maka na bahasa ureuëng, keupeue tapeugét meuseujid raya-raya that, han jeuet kheun keupeue tapeugét meuseujid. Nyang jeuet takheun keupeue tapeugét stadion raya-raya that. Masjid, makin ka na masjid, ka na malaikat. Yang kedua, dalam masjid na jin Islam. Maka dalam masjid na jin Islam. Keutanda lam masjid na jin, teuta-eu na ureuëng teungoh geubaca khutubah, ipo yabah. Di ureuëng nyang deungoe teungeut meugroe-groe ro yabah. Geuteu'oh lé ureuëng, teuma ék na teungku masjid, na jin lam masjid. Hai. Jangankan jin dalam masjid, meuseujid jin pih na. Aci neupeubuet meter, meter, Pak. Satu, neupeubuet di meter, BO meter. Jangankan jin dalam masjid, meuseujid jin pih na. Na tom deungoe meuseujid jin? Meunyoe na pernah neujak u Tanoh Suci, dikeue Masjidil Haram na meuseujid saboh, meuseujid jin. Ha, jeuet keu nyang bak Walid. Dikeue Masjidil Haram na meuseujid, meuseujid jin. Ya, nyoe di Arab. Ka meuikot gaho ngon di Aceh. Di Arab, jin jipeugét meuseujid. Di Aceh, jin jipajoh péng meuseujid. Nyoe lawét nyoe corona, ya kan? Nyoe corona, bila neujak keunoe na cuci tangan? Ka? Uroe nyoe corona di Aceh. Nyoe dakwah meusti tajak lapor. Nyoe awak nyoe peue siaran langsung? Ha, meunyoe siaran langsung bèk, meutakot ijak ureueng jak han jih dia. Neupeulon geude. Itam nyoe lawét nyoe dakwah tidak boleh ada keramaian. Tidak ada boleh kerumunan, nyang bèk ilhôh tu keudéh ka ramé-ramé ijak jak tham nyoe. Dengan alasan corona. Lôn tanyong bak droeneuh nyang di gampông nyoe, bèk lé nyoe nan gampông ka tuwoe lôn. Lambunon. Lambunon Paya. Di gampông Lambunon nyoe seulama ka sithon corona, dari Maulud nyang ka sampoe Maulud nyoe, na ureueng keunong corona? Hana. Corona golom keunong, tapi péng corona ka lheueh ikoh. Pat ikoh péng corona? Bak dayah, bak meuseujid. Péng meuseujid, lôn tuan di gampông panitia meuseujid. Uroe nyan ibi péng, teungku, nyan golom peue-sapeue gara-gara corona ka lheueh ikoh. Ka lheueh ikoh 30% lé. Padahai corona meukeunong tan, tapi péng corona ka lheueh ipajoh. Péng-péng bak dayah ka lheueh ipajoh deungon alasan padahai corona bala. Cara pinah bala, as-sadaqatu tudfa'ul bala wa tuzidul umur. Seudeukah ringan tulak bala dan bisa menambah keberkahan umur. Sebenarnya meunyoe bala beumeutamah le meuseudeukah. Adak meudeh péng keu meuseujid icamah gara-gara corona. Péng keu dayah icamah, ngat jiôh bala. Tapi ternyata icok péng meuseujid, icok péng dayah. Nyan hana gadôh-gadôh corona 2018 thon bina. Nyan, meunyoe meunan gampông nyang kana meuseujid ka gét. Nyan cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét. Nyang keudua, teumpat nyang cahya teumbôs u langét, rumoh nyang na aneuëk yatim. Ureuëng po rumoh nyan berbuat baik keupada aneuëk yatim. Nyan rumoh nyang na aneuëk yatim, ureuëng po rumoh berbuat baik keupada aneuëk yatim, rumoh nyan cahya teumbôs u langét. Nabi Muhammad sayang keu ureuëng nyang sayang keupada aneuëk yatim. Maka neukheun lé Nabi, "Ana wa kafilul yatim fil jannah." Lôn ngon ureuëng nyang bantu aneuëk yatim na dalam syurga. Nabi tanyoe manyak kon yatim. Nyan, neukalon. Nabi sayang keu aneuëk, ureuëng sayang keu aneuëk yatim. Maka rumoh nyang na aneuëk yatim cahya teumbôs u langét. Walaupun rumoh nyan brôk that-that. Maka lôn tuan yakin 100% lam gampông lam Bunot nyoe pasti na rumoh nyang na aneuëk yatim, ya kan? Hana aneuëk yatim lam gampông nyoe? Nah, soe po rumoh nyang na aneuëk yatim? Rumoh inong janda. Rumoh inong janda. Janda terbagi dua. Janda nyang meuninggai lakoe, na aneuëk nyang gohlom balek, berarti na aneuëk ya, nyan nyang beutôi rumoh nyang na aneuëk yatim. Tapi janda nyang jitinggai lé lakoe, lakoe mantong udeb, cre ngon lakoe gara-gara lakoe meukawen laén, ureuëng inong nyan janda jih. Tapi nyan iboh nan janda bolong. Maka rumoh nyang na aneuëk yatim cahya teumbôs u langét. Nyang keulhée, teumpat nyang cahya teumbôs u langét, rumoh nyang na ureuëng beuet Quran, atau rumoh-rumoh nyang na ureuëng baca kitab-kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam, nyan cahya teumbôs u langét. Teuma uroe nyoe, beda that-that ngon Aceh jameun. Jameun sidroe ureuëng lam Bunot nyoe geubeudôh geujak Medan. Lam Bunot, entah lam Bunot. Lam Bunot. Sidroe ureuëng lam Bunot nyoe geujak Medan. Watée trok Medan, itanyong lé ureuëng Medan, "Bapak dari mana?" Geujaweueb, "Saya dari Aceh." Hana geujaweueb, "Lôn tuan dari lam Bunot." Hana jipat. Meulawét nyoe mantong ilôn tuan meusti nyoe niwoe hana tuho lé. Buta-buta lam gampông lôn kalon, pat na tuho. Taseutôt bak Google, mumang Google. Tatuléh jot lôn, jeuet jot mamèh. Ka. Maka jawaban jameun, "Bapak dari mana?" "Saya dari Aceh." Itanyong lé ureuëng nyang na di Medan, "Di Aceh berapa banyak ustaz?" Ustaz ikheun meunyoe basa tanyoe, "Berapa banyak teungku yang ada di Aceh?" Jawaban jameun pasti geujaweueb, "Sebanyak orang Aceh." Jadi ramé teungku di Aceh, dum le ureuëng Ureueng Aceh, pakon ureueng Aceh jameun mandum jeuet keu teungku. Maka sampai na istilah Teungku Aceh. Aceh Teungku, Meulayu Abang, Cina Toke, Kafé Tuan. Aceh Teungku. Ubena ureueng Aceh mandum teungku. Maka ureueng Aceh jameun geutanyong bak aneuk miet, "Pane teungku woe?" "Ho teungku jak." Sabab ureueng Aceh jameun hana geuseumeubeuet tuhfah. Na geuseumeubeuet mahli. Hana geuseumeubeuet mahli, geuseumeubeuet yannah. Hana geuseumeubeuet yannah, geuseumeubeuet bajuri. Hana geuseumeubeuet bajuri, geuseumeubeuet matan takrib. Hana geuseumeubeuet matan takrib, geuseumeubeuet kitab lapan. Hana geuseumeubeuet kitab lapan, geuseumeubeuet Kifatul Ghulam. Hana geuseumeubeuet Kifatul Ghulam, geuseumeubeuet Bidayah. Han ék geuseumeubeuet Bidayah, rata rumoh geuseumeubeuet Masailai. Hana geuseumeubeuet Masailai, geuseumeubeuet Quran. Hana geuseumeubeuet Quran, paleng ubit ureueng Aceh geuseumeubeuet alif ba rumoh. Rata-rata rumoh na ureueng beuet jameun. Maka jameun watèe tajak u meuseujid, lheueh seumayang Maghrib di meuseujid na Samadiyah. Tajak u meulasah, aneuk miet muda meudalail khairat. Gabong ngon ureueng-ureueng tuha lom. Duek i meulasah ngon ureueng tuha, ureueng tuha saboh-sagoe, aneuk muda saboh-sagoe. Ureueng tuha jameun. Watèe ka teungoh malam ka trok bak kasidah Burdah. Geucarét lé ureueng tuha. Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami. Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami. Qidami, qidami, qidami. Ureueng tuha jameun. Khém watèe nyan abéh doa, langsong ka beudôh cok ciriek, leng kupi, pajoh kuah tuhèe. Na teuingat mantong keu kuah tuhèe? Di Banda Aceh hana payah tapeugah lôn kalon rata-rata rumoh lheueh pajoh khauri na kuah tuhèe. Keupeue geuboh nan kuah tuhèe? Nyang lheueh peugah kuah tuhèe ka hana peue nan. Pakon geuboh nan kuah tuhèe? Rupanya tuhèe nyan tuha. Kuah nyang geupeugöt lé ureueng tuha. Maka tayue peugah bak aneuk gadih han paih. Bak aneuk gadih tayue peugah kuah tuhèe, jeuet kuah leumak. Iboh-boh labu dalam. Maka pajoh kuah tuhèe nyan ban jameun, rata rumoh na ureueng beuet. Tapi uroe nyoe ata nyan ka hana lé. Jameun rata keudè teutôp. Gohlom lheueh mugreb, gohlom lheueh seumayang hana buka keudè. Tapi teunyata uroe nyoe teungku di meuseujid limong droe ureueng. Awak azan meunyan jah na meu'oh ta'oh. Aci meunyoe keunong ureueng azan lagèe model Teungku Takdir bunoe nyang beuet azan, masya Allah. Hayya 'alas shalah. Tulông ngon tiep malam, bak idong tulông. Lagèe nyan ureueng azan galak bak tajak seumayang. Tapi tanyoe kon, nyan teudeungoe pulo lam gampông, yo teungku ureueng azan. Hayya 'alas shalah. Ladôm nyang leubeh parah lom, lheueh su hana lagak, salah. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Pun hayya 'alas shalah, Allahu Akbar. Ya, uroe nyoe di meuseujid lheueh seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Ka seungab. Nyang aneh lom nan teuka. Teungoh mugreb keudè teuhah. Teungoh mugreb. Hai. Poh 5 seupôt, ci neubeudôh neujak bak bank. Boh BRI, boh BNI, boh Bank Aceh, ci neubeudôh neujak bak bank, na ibuka bank poh 5 seupôt. Di dalam bank nyan na ureuëng meukat keurupuk. Dalam bank na ureuëng meukat sampo. Hana, kuota soe dalam bank? Péng. Meutriliun péng di dalam, poh 5 seupôt ka itôb bank. Nyo kan? Aci neujak bak showroom moto, bak dealer moto. Padahai moto ratusan juta harga moto di dalam. Poh 5.30 na teuhah showroom moto? Moto di dalam hana teuhah. Bak dealer Honda na ibuka mantong 5.30? Hana. Padahai miliaran yum di dalam, tapi poh 6 seupôt ka itôb. Di gampông Lam Bunot, na keudè saboh sampo ngon keurupuk geumeukat, mugreb hana geutôb. Bèk neutunyok toh keudè malèe geutanyoe. Soe sombong geutanyoe nyang meukat sampo ngon meukat moto? Soe sombong geutanyoe nyang meukat keurupuk ngon péng lam keudè? Nyan keuh bahasa geutanyoe baroe, "Eh, ka kaya sombong." Teunyata leubeh sombong geutanyoe nyang gasien ngon ureuëng kaya. Nyang imeukat méuh, toko méuh poh 6 itôb, pakon geutanyoe nyang meukat keurupuk hana tôb-tôb teungoh azan. Nyan, maka jameun Teungku Mangat keudeh até rata rumoh. Rumoh siblah masjid Yasin, rumoh blah radeh Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Rumoh blah radeh Alhamdulillahillazi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Rumoh blah radeh na ureuëng seumeubeuet juhama. Alé jubaré a. Alé jubaré i. Alé jubaré u, a, i, u. Rumoh blah radeh Abu Tausi. Rumoh blah radeh lom Abu Wali. Rata rumoh. Na awak Jawa sidroe meukawen keunoe lam Bunot. Tapi awak Jawa nyang meukawen keunoe lam gampông tanyoe, Jawa-Jawa nyan lagée ureuëng tanyoe. Artinya, geuseumeubeuet cit. Ha, jameun. Gob ijak bak tanyoe, gob hormat tanyoe, kon tanyoe hormat gob. Hormat memang tahormat, tapi artinya geutanyoe kon tanyoe ikot gob, gob ikot geuta. Awak Jawa imeukawen keunoe lam Bunot, watée imeukawen ngon ureuëng lam Bunot, pasti watée duek linto pakaian-pakaian Aceh. Ya? Bajée-bajée Aceh. Linto bajée Aceh. Dara barô bajée Aceh. Teunyata uroe nyoe meubalek, i lam Bunot watée meukawen ureuëng pakaian-pakaian Jawa. I tanyoe ka gaya gob, ka model bajée-bajée Perancis. Tanyoe seutôt gob, adak meudeh kon gob seutôt tanyoe. Nyan tanyoe ureuëng Aceh hana meuprinsip. Padahai peue payah peumeurintah geutanyoe geutuléh pamflet beuraya bak peurbatasan Aceh saboh. Bila peureulée bak hinan di ulée lheueh geutipék saboh. Bila anda datang ke Aceh, berpakaianlah sebagaimana pakaian syariat Islam seperti orang Aceh. Bila peureulée bulek nyang keuneuk jak u Sabang deungo, geupeugah pamflet beuraya. Bila peureulée tameukat ija teuleukom inan. Nyang inong-inong bulek inong wajéb sôk teuleukom jak u Sabang. Entée geusôk teuleukom mandum bulek-bulek pakai teuleukom. Nyang agam tayue pakai tupi, pakai ija krông. Entée jak u Sabang peureséh lagée ureuëng keuneuk tawaf bak sagoe Ka'bah. Bangga deh. Teuka trok keudeh hom ka keunong ija teuleukom mandum, bak binéh laôt ija teuleukom, peue burông peue manusia. Tapi uroe nyoe teubalek. Dimulai ipreh ijak keunoe ngon siluweue puntông, tanyoe nyang preh ngon luweue kolor. Leubeh parah ureuëng preh ngon ureuëng trok. Ya kan? Aneh meuhan. Adak meudeh awak Inggréh jak u Aceh, ka awaknyan meurunoe basa Aceh. Tapi ternyata geutanyoe nyang gohlom tajak u Inggréh, tanyoe ka sibok ngon basa Inggréh. Ya kan? Ban trok awak Inggréh, "Oh, good morning, teacher, macam tu. How are you, mister?" Adak meudeh kan awaknyan, "Assalamualaikum, Abu." Ureuëng Aceh nyoe prinsip hana keu. Aci neukalon neuék moto awak Inggréh. Na teuleupah Inggréh? Hana. Awak Inggréh watée iduek lam moto peue bahasa ipeugah? Bahasa Inggréh. "What is your name?" "Oh, my name Pulan." Bahasa Inggréh. Awak Cina meunyoe ék lam moto Cina mandum-mandum, peue bahasa ipeugah? Bahasa Cina. Hong sai hong hong si ta hong si hong hong ting sa hong si ta. Sibok geude bahasa Cina. Awak Jawa ék lam moto peue bahasa ipeugah? Bahasa Jawa. Hari nanti mas wis keupetok nang kene, ojo lali, ojo nggak mampir kami aku, aku seneng kene saiki, iyo, iyo, mandum iyo. Awak Jawa meureumpok sabe-sabe Jawa, bahasa Jawa. Nyang aneh, ureuëng Aceh. Awak lam bunoe belum. Lam moto. Keuneuk jak Medan. Peugah haba ngon aneuk droe sendiri bahasa gob. Jangan ke situ nanti rot. Ayah, ayah, tolonglah ambil minyak itu. Ambil minyak itu. Aduh, nggak sanggup kita jilat. Tadi, ha. I rumoh peugah haba ngon aneuk ka lé bahasa Aceh, tinggai lam bunoe. Peugah ngon aneuk, "Jangan ke situ, jangan ke situ," dibilangin batat kali. Kutuot lé nek. "Sini, sini, sini, cucu nenek, jangan ke situ, nanti digigit cangguek apa." Awak lam bunoe meukat HP, meukat pulsa. Inai peuniti, peuniti meukat pulsa. Ban tatamong, "Assalamualaikum." Waalaikumsalam. Kaboh pulsa beu. Yang berapa? Yang 20. Nomornya berapa? Katanya, "Kampungnya di mana?" Lam bunoe. Nggak bisa bahasa Aceh. Nggak tahu. Adak tanggira watée gam-gam ureuëng nyan tinggai di cot ureuëng habéh. Lam kuni beutôi lé gam. Buka peubuet ka keunan. Peue nyang meunan nunggu hana lé uroe nyoe payah that na ureuëng beuet. Hai mi meutuah. Kini ulôn peugah nyoe keubeuet nyoe sabab bak dayah. Tapi bak dayah tapeugah masalah beuet lam buku that gura, lagée ureuëng meukat minyeuk keu galon. Sidroe ayah, sidroe ayah meuninggai. Watée takheun sidroe ayah keu na aneuk kan. Sidroe ayah meuninggai. Watée meuninggai ayah, nyang wajéb seumanoe nyan, nyang wajéb seumanoe ayah nyan, wajéb peugafan, wajéb seumayang dan tanom bak soe wajéb? Bak aneuk kan. Meusi teukeudi aneuk hana seumanoe ayah, hana peugafan yah, hana seumayang dan hana tanom yah, soe dosa? Aneuk. Padum ploh ribée thon payah iéh lam nuraka, gara-gara hana seumanoe yah, hana peugafan yah, hana seumayang keu yah dan hana tanom yah. Kok raya dosa aneuk nyan. Tapi ternyata uroe nyoe di gampông geutanyoe, pluek meuninggai ayah. Aneuk nyan soe yue tukang seumanoe ayah jih? Bak soe yue seumanoe? Bak teungku i, lôn tanyong bak droeneuh, nyang meuninggai yah jih peue yah Teungku Imum? Yah jih, keupeue hai Teungku Imum? Seubeunarnya nyang wajéb ateueh jih. Icok wajéb ateueh jih, ijak lhat bak rueng Teungku Imum. Watée meuninggai ayah jih, ihôi Teungku Imum. Watée meuninggai ayah Teungku Imum, na geuhôi jih? Kita balik-balik juga. Hana kan? Ayah Teungku Imum meuninggai, kita geuseumanoe keudroe Teungku Imum, hana geuhôi jih. Tapi watée meuninggai ayah jih, ihôi Teungku Imum, iyue seumanoe bak Teungku Imum, iyue peugafan bak Teungku Imum, iyue dong imum, iyue seumayang trok bak tanoh buet tugaih Teungku Imum. Na gét akai Teungku Imum? Padum payah tabayeue keu Teungku Imum jasa Teungku Imum nyang lagée nyan. Ék cocok tajok péng 100 ribée keu Teungku Imum lam punggong ayah geutanyoe geulhuek geurah. Meunyoe tapeugah cit han cocok, tapi watée neujok pakon neumiyueb nyan kadang. Tapeugah ék cocok, ha, padum cit neujok, mangka. Hai aneuk, beutingat keu jasa Teungku Imum. Rayeuk that jasa Teungku Imum geutem seumanoe ayah kah. Kon yah geuh mantong tem maté geuseumanoe, kah, kah tem maté Teungku Imum seumanoe. Na nek keuh, nek keuh geuseumanoe ban saboh rumoh, meunyoe nyang agam geuseumanoe lé Teungku Imum agam. Meunyoe meunan, meunyoe ramé agam lam rumoh kah, mandum akan geuseumanoe lé Teungku Imum. Beutingat keu jasa Teungku Imum. Meulayi jinoe kon beutingat. Watée na gaji keuh. Watée kacok gaji, meunyoe na gaji keuh 3 juta, peue payah kacok péng 300 kameuseudeukah keu Teungku Imum. Kabloe ija krông siôn nyang gét kajok keu Teungku Imum hana musti meuuroe raya. Watée geujak Teungku Imum u keudè kabri ié aneuk meutuwah, beutingat keuh kah gobnyan seumanoe tem maté. Sigoe-goe teuh na péng kabloe ija teuleukom siôn kajok keu peurumoh Teungku Imum. Brat buet jeuet Teungku Imum. Nyan ka. Meunyoe meunan meuninggai ayah geutanyoe, ureueng chik geutanyoe nyang seumanoe Teungku Imum, wajéb bak aneuk, ya kan? Nan deungoe lé? Jinoe lôn nyang teupeue teuk. Sidroe ayah na aneuk. Na sidroe ureueng agam na peurumoh. Peurunoe peurumoh. Peurunoe cara seumayang. Peurunoe cara meusuci. Peurunoe cara manoe junub. Peurunoe manoe haid dan sebagainya, nifas, wiladah. Bak soe wajéb? Bak lakoe. Ho lakoe? Lakoe eu. Peurunoe peurumoh. Cara meusuci, cara manoe junub, cara manoe haid, manoe nifas, cara seumayang, cara puasa. Peurunoe peurumoh wajéb ateueh lakoe. Lakoe na aneuk, aneuk nyan bak soe wajéb peurunoe aneuk? Bak ayah. Ho ayah? Wajéb peurunoe aneuk lagée peurunoe peurumoh. Cara meusuci, cara seumayang, cara puasa, cara boh jakeuet. Peurunoe cara trok bak cara jak u haji, wajéb ateueh ayah peurunoe aneuk. Seulama peurumoh ngon aneuk gohlom neupeurunoe, peue nyang neupeubuet desya sabe-sabe gohlom neupeurunoe aneuk ngon ayah ngon ma, ngon peurumoh. Neubeudôh neujak duek bak keudè malam neujak jieb espresso, desya neuh. Neuduek neujak meukat-meukat keudroe neuh neujak santai-santai, desya neuh. Pakon desya? Aneuk gohlom neupeurunoe, peurumoh gohlom neupeurunoe. Jangankan jaga, teungeut desya. Lam teungeut desya, pakon? Gohlom glah wajéb. Uroe nyoe Teungku, aneuk hana neupeurunoe lé, peurumoh hana neupeurunoe lé. Neucok aneuk, neucok peurumoh, neujok bak abi, neujok bak teungku geutanyoe, neuyue peurunoe bak gobnyan, ya. Meunyoe meunan ka laba lakoe aneuk. Laba ayah, pakon desya nyang na bak droeneuh ka geupinah lé gurée geutanyoe Teungku Mawardi. Gak that akai nyan. Brat gak akai geutem pinah desya gob lam gampông. Adak meudeh Teungku bak taduek-duek lam keudè kupi desya, teuh bak taéh desya. Tapi gara-gara na gurée geutanyoe inoe geujak buka dayah, ka gadôh desya geuta. Padum yum payah tabayeue keu gobnyan nyang geutanyoe kapré hana payah taéh lam nuraka. Ci pike. Nyang na ulée, nyang na ulée, neupakée ulée nyan sigoe. Ci neuseumike padum yum payah tabayeue keu gurée geutanyoe nyang ka geutem pinah desya bak aneuk geutanyoe ngon peurumoh geutanyoe. Padum? 1 juta sibuleuen ék cocok. Bak seuôt hana cocok, jok nyang hana. 1 juta hana cocok tayue pinah desya nyang na bak geutanyoe, uroe nyoe ka mangat, ka jeuet tameukat bak keudè. Ka jeuet taéh watée malam teunang hana lé meudesya gara-gara na gurée geujak pinah desya geutanyoe, geutem seumeubeuet aneuk ngon peurumoh geutanyoe. Padum payah tabayeue keu gurée. Bak tapeugah 1 juta hana cocok, tapi teunyata teutrok bak buleuen 20 ribée geulakée péng, lagée tareupah aneuk jok bak babah bui. Adak meudeh beumuphom. Hana musti watée trok bak buleuen neubayeue péng. Asai na raseuki neujak lé neujok bak aneuk-aneuk, ka jok keu teungku aneuk meutuwah. Neupasoe lam amplop. Hana péng neujok peue laén. Neujok ija krông siôn. Aneuk nyoe nyang na, bék ija krông mandum pih meutamong ija krông meunoe, hana tuho ba jih. Nyang na ija krông, nyang na péng neubloe ija krông, ija krông. Meuseudeukah keu gurée. Maka jameun mudah that seumeubeuet jameun tu. Ureuëng seumeubeuet jameun na wali murit 100 droe, aneuk geuh dua droe, dua droe, berarti aneuk murit 200. Wali murit 100, sabab na nyang dua boh aneuk geuh lam kawan, na nyang lhée. 100 droe wali murit nyan macam peukeurjaan. Na nyang ék u, na nyang jak u laôt, na nyang jak u blang, na nyang meukat, maka na nyang meutani. Sira ijak aneuk miet teungku geukheun bak aneuk, "Hai nyak, gobnyan meutani ban lheueh geukoh padé lam blang. Ka lheueh geugiléng padé, geucok padé, geucok breueh biet." Geukheun bak aneuk, "Kaba nyak keu teungku dua aré breueh biet." Nyang na breueh leukat geukheun kaba breueh leukat aneuk dua aré. Nyang u tukang ék u geukheun nyoe pat u tuha saboh ngon u muda kaba keudeh u balée. Nyang pula campli geukheun nyoe pat campli 1 kilo kaba keu teungku. Nyang pula boh drin nyoe pat boh drin dua boh kaba keu teungku. Maka rumoh teungku jameun lagée tajak u pajak. Tajak u dapu thang-thang ci pajak la teuk inan. Punoh barang di dalam. Ya, barang muphom. Uroe nyoe kan barang lam rumoh teungku ipawéh tu. Hai, tamubuang tu. Alah teungku tanyoe agak that akai. Maka hadirin yang berbahagia, bahagia that droeneuh gampông nyoe, karena lam gampông nyoe na lhée boh teumpat, na masjid, na dayah, na rumoh aneuk ya, hai mi. إذا مر متعلم على قرية يرفع الله العذاب 40 يوما من مقابر تلك القرية. Apabila lewat aneuk miet beuet, إذا مر متعلم, aneuk miet beuet lewat, على قرية, lam saboh gampông, يرفع الله العذاب 40 يوما, geupinah azeueb lé Allah 40 uroe, من مقابر تلك القرية, daripada kubu-kubu nyang na lam gampông nyan. Gara-gara lewat ureuëng beuet, 40 uroe geupinah azeueb, meunurot hadis nyan. 40 uroe geupeupré azeueb ureuëng lam kubu, gara-gara lewat ureuëng. Nyan deungoe? Ureuëng beuet lewat 40 uroe pré azeueb ureuëng lam kubu. Apalagi meunyoe kon lewat, ya lagèe gampông nyoe cit kana dayah, cit keudroe jak. Pane lewat. Meunyoe meunan ureueng lam kubu daerah nyoe dukung, ya, nampak cukup jai kubu nyoe kalon. Nyan bèk neuduek di kubu nyoe treun. Hanjeuet duek meunan hana adat. Nah, kadang di dalam nyoe ureueng nyan cit kubu-kubu jameun nyoe. Ureueng mulia. Nah, ureueng mulia nyang na lam kubu bèk geutanyoe iwati. Nah, nyan ureueng-ureueng lam kubu nyang tanyoe geupeugah cukôp le kubu-kubu nyoe, malah lam dayah. Nyan ureueng lam kubu nyan hana peue pre tu, total pre. Cukôp mangat geuudép inoe. Gobnyan lam kubu Teungku nyan hana adoe gara-gara na ureueng beuet. Masya Allah, nyan dalam kubu nyan meunyoe na jaringan wifi Teungku, mantong teupeue dan nang jaringan ureueng. Gara-gara na ureueng beuet. Ya, meunan. Ka bahagia. Ha. Meunyoe na aneuk teuh kan, keunan deungoe-deungoe, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluh," kan? Bila maté aneuk Adam puntông amalan keucuali lhèe peukara. Nyang peurtama, teumasok di antaranya waladun salihun yad'u, aneuk nyang saleh nyang meudoa, ya. Seubeunarnya aneuk nyang saleh nyan hana meucéh meudoa, Bu. Hana meucéh yakin Allahummaghfirli dzunubi keudéh. Gara-gara aneuk na neujok bak beuet, ibeudôh iseumayang jamaah, ijak u meuseujid. Watèe trok u meuseujid lheueh seumayang, Teungku Imum baca doa, "Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira." Itu likot, "Amin." Nyan amin aneuk likot nyan, saban ngon ikheun, "Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Ada ibu peugah bunoe. Itu ibu karena ramai ikheun, "Ya Allah, neupeuampon dosa kamoe, Allahummaghfir lana dzunubana, dosa kamoe, wa dzunuba abaina, dosa ureueng chik kamoe." Ya kan? Rupanya jaweueb aneuk, "Amin." Amin aneuk, saban ngon doa jih ilakèe beuampon dosa ureueng. Hana payah ikheun. Alèh nyan Teungku, saboh dirham, 1.000 rupiah, misalnya 2.000 rupiah, tajok péng keu ureueng beuet, lagèe ka tameuseudeukah keupada fi sabilillah. Nyang meunan neujak cok aneuk neujok keunoe bak dayah, ipajoh-pajoh bui, éh-éh bak dayah, neujok seudeukah, neujok péng keu beuet, lagèe neubantu prang fi sabilillah. Keucok juah aneuk miet hana ibeuet dan keudéh na bak dayah, éh-éh udang jeuet. Ya. Teuijak beuet dayah na péng ikah nyang hana cok 40.000, nyoe pajoh beulhèe uroe beulhèe. Pajoh beu puah ju, tapi bèk lewat, bèk leubeh 5.000, lhèe uroe ju. Éh-éh aneuk bak dayah itreun pahala keu ureueng chik. Apalagi aneuk tanyoe item ya. Ha. Sineuk pahala beuet nyan, nyoe peugah pahala beuet, ku panyang ceurita, hampir meupeugah mulod, hana peue teubak mulod ka teulat. Seumayang 70 rakaat, seumayang sunat tiep malam, ék neuseumayang? Na ureueng nyang sanggob 70 rakaat malam nyoe? Jangankan droeneuh ureueng nyang deungoe, lôn nyang peugah hai. Oh, iya. Tanyoe jangankan 70 rakaat, seumayang taraweh nyang 20 rakaat, meunyoe Teungku Imum hana jeulaih deungoe, hai tameubuet jih. Ya kan? Meusti Teungku Imum model meunoe, kan? Manggeudang mantap lé Teungku Imum keunong bajèe jas lom kan, keunong surban, meukeunong manggeudang seumayang taraweh meunoe geuhayut jaroe lé phon. Teungku Imum pih lagèe ureueng keuneuk grob bak waterboom. Usalli, usalli, usalli sunat tarawih rak'ataini ada al-imam alillah. Allah, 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 Allahu Akbar. Fatihah model meuhayôt. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Berarti model nyang di waladdallin. Nyan habéh seumayang, Itanyong lé aneuk muda likot, "Teungku Imum, padum traweh malam nyoe?" "Beutôi, Teungku Imum, 20 lagèe biasa." Itanyong lé aneuk muda likot, "Meuweuek, Teungku Imum, ha, beuh." Ikheun lé aneuk muda lom, "Singoh tasambong, Teungku Imum, cok-cok uroe, lheueh-lheueh ho." Itanyong kan meumeunoe imum baru kan, "Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, waladdallin," gitu, gitu. "Waladdallin, amin, bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, Allahu akbar." Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum. Nyan baru mantap ureueng, kan? Kita dengar tu likot na ureueng tanyong, "Pane ureueng?" "Beutôi, awak droe tu. Pat beureukat." Ho, lé blang bladin, lé bladin dah. Meunyoe Teungku Imum modern meuhayôn 20 rakaat, han ék tamubuet, apalagi 70 rakaat. Tapi ternyata Allah sayang keu geutanyoe, dubna sayang Allah keu geutanyoe. Rupanya na nyang hana payah seumayang, meureumpok pahala lagèe ureueng seumayang. Hana payah seumayang. Meureumpok pahala lagèe ureueng seumayang 70 rakaat. Kuta mandum kuta peubuet, nyang keujak beuet. Ci teungku lom kitab Sirus Salikin. Ci neukalon bak fadilah ilmu. Soe mantong nyang hadir kepada majlis taklim, teumpat pengajian ilmu, hadir, troh keunan hana kitab. Hana kitab boleh jadi hana geubloe kitab, atau memang hana geuba kitab, tuwoe wong. Hana geumat polpen, hana geumé buku. Ladôm na ureueng teungku hana jeuet kitab, geumé buku geutuléh. Tapi ternyata buku pih hana, geutuléh pih hana. Geuduek keudroe. Nyan ureueng nyan, meunyoe bahasa geutanyoe tatamah sipeue teuk, lé kitab hana geumé, buku hana geumé, geutuléh pih tan, tamah sipeue teuk, teungeut lom. Geuduek keudroe geuteungeut, meureumpok pahala dum 70 rakaat seumbahyang. Cit gula kitab. Lagèe seumayang 70 rakaat seumayang sunat, padahai geuduek sagai. Mudah that rupanya anu. Nyang keujeuet droeneuh nyang na lam gampông nyoe, bèk meu-o bak neujak bak beuet. Droeneuh ureueng inong hai mi o, neujak ju neubloe kitab neuba. Hai teungku, lôn han jeuet keu kitab, hana payah beujeuet that, meunyo ka kheun gohlom teuntèe jeuet pulang meunyoe. Neumé ju kitab trok keunan neulok baju, hana kuteungoh teungku bahasa Arab, neutanyong bak gob. Tanyong bak ureueng sampéng, leumé padum. Beutôi, leumé 57. Mai lôn han jeuet bahasa Arab, neulok baju bak teungoh, habéh urusan. Neulok baju ka bèrèh, dan kadang-kadang ju hana jiôh bèk neuh, teungku baca tanyong simak. Itanyong lé nyan di sampéng pat, jaroe meunoe tunyok. Ka u keudroe keunan. Kana kitab ikeue, kalon ju mantong, han jeuet bèk i. Pokok jih kana pahala ka, kalon. Na tom neubaca Yasin? "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Akan troh saboh watèe geugunci babah lé Allah. "Wa tukallimuna aidihim," nyang peugah haba jaroe. "Wa tashhadu arjuluhum," ék saksi gaki. Nyan kon jaroe ngon gaki mantong, ék saksi seuluruh tuboh geutanyoe di akhirat menjadi saksi. Geutanyong bak mata singoh lé Allah Taala, "Hai mata, kah peureunah kupeuduek bak si pulan seulama umu jih? Peue tugaih kah mata?" Geutanyong bak mata. Meunyoe na roh taeu teuh kitab, iteuôt lé mata, "Lôn kalon kitab, ya Allah." Tapi mata. Man lagèe tanyong lé Allah Taala, Jeuet ikat. Masalah jeuet kon mata, nyang jeuet babah. Babah ka geubuet. Ka glah mata, adak teukeudi geutiek lam nuraka, mata ka seulamat. Geutanyong bak jaroe, "Hai jaroe, peue tugaih kah lam donya?" "Kumat kitab." Ka glah jaroe. Geutanyong bak gaki, "Hai gaki, ho kajak?" "Kujak u dayah." Ka glah gaki. Geutanyong bak punggong, "Pat taduek?" "Lam balée." Ka glah punggong. Ka jai seulamat. Bloe aju kitab. Nyang na péng, ci deungoe, nyang na péng neubloe kitab, beuleu neubloe. Adak hanjeuet neubloe ju, mahli neubloe, nyang na neututoe ju i rumoh. Ijak gob bak kalon, masya Allah, nyoe sang alumni Ulèe Titi. Padahai dia bak Titi nyan lé keudroe waduh. Paleng kureueng ukeue jeuet tapeugah keu aneuk. Han malém geutanyoe, malém aneuk. Han malém aneuk, malém cucoe. Pakon na kitab di rumoh, cicéh deungoe. Singoh jeuet takheun bak aneuk, "Hai nyak, beujimot kajak beuet, ka eu ayah keuh, ayah nyoe. Adak toke-toke, adak toke padé nyak, ka eu kitab." Tapi nyoe ada kitab. Tatunyok até ki, peugah reman-reman kée jameun nyang kitab. Maka hana tanyong lé aneuk, jeuet nyoe ayah. Meusti dikeudi tanyong. Tanyong lé aneuk, "Droeneuh jeuet nyoe ayah?" "Oh, nyan kon urusan kah, kudipat kat rumoh tu." Bloe wajib. Ya. Bloe ju kitab beuleu lam rumoh, peuduek ju inong hanjeuet baca tan. Na pahala kata nyang boleh baik. Daripada tiap bloe nyang hana manfaat. Tiap bloe majalah, tiap bloe koran, kan hana manfaat. Bloe kitab peuduek rumoh. Bloe bom sabah lam hak labang. Hana meuratéb dah ni. Peumakale bom sabah nyang karu dan meuratéb. Bloe ju. Bloe Quran peuduek-peuduek lam rumoh. Aci neukalon bak Facebook ka lheueh tuléh kan na rumoh nyang tutong, rumoh tutong tapi hana tutong Quran. Neubloe beuleu Quran. Watée nyan pajoh lé apui hana tuha pajoh mandum Quran lam rumoh. Ka? Meunyoe meunan laba that, tanyoe na aneuk lam peundidikan agama, maka jak, neujak aju dayah. Oh, teungku lôn hana kitab, hana kitab, neumé buku. Watée geuseumeubeuet walid tanyoe neuduek neutuléh. Tuléh. Hai, teungku lôn hanjeuet kuteumuléh, teungku. Hanjeuet neuteumuléh, bék neuba kitab, bék neumé buku. Peue cit neumé buku? Neumé bantai. Kok mudah. Cok bantai that lam geuti. Assalamualaikum, Walid. Waalaikumsalam. Tugom ju jaroe cu. Deh lé Walid hana jak. Lé jak beuet. Raya that kitab gob. Hék that-that awai Walid, abi tho nyang lheueh keu gurée nyoe. Hék that-that abi nyoe lôn woe di blang, abi ka seupôt lôn woe cukôp hék. Lôn bak lôn pike keu beuet ka keu lôn jak. Aci nyoe lôn ba bantai-bantai kadang teungeut abi peumeu'ah. Beutôi lé abi gét bak sagoe duek. Aduh, di bak sagoe duek. Meuteumé deungon 5 minét ka jeuet. Ari nyan dudoe teungku geuteumeubeuet, idéh teumeuplah. Teungku lalée keu kitab, idéh teumeuplah jih. I teungku lheueh lhée ôn kitab, i tanyoe lheueh lhée ôn bapeuen. Abéh nyan sallallahu, treuk lagée nyan, beudôh mak jaroe ya Allah. I tanyoe lé gob niat, 70 rakaat seumayang sunat. Cukup payah dah. Ya, meunyoe na laba that gampông droeneuh na dayah, na masjid dan na rumoh aneuk yatim. Maka alhamdulillah, malam nyoe ci neukalon, geutanyoe nyang na lam gampông nyoe, nyang bak dayah nyoe, nyoe ka singkat dua peugah, Tapeurayeuk Maulid Nabi, walau geutanyoe ka beurada nyoe sang, itamong malam-malam Jumat nyoe ka habéh Maulud. Ka itamong Rajab tanyoe. Berarti ka terakhir that Maulud tanyoe malam nyoe kan? Lam sini geude tanyoe gob pun Maulud ka inoe hat. Hana peue taseuôt ju Maulud Nabi Adam pun meusalah. Ka? Pakon tapeugah keu ceurita Maulud malam nyoe mantong ka terakhir? Hai, Nabi Muhammad geupeumulia lé Allah, maka uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe adalah uroe lahé Nabi. Peuti na ureuëng tanyong ngon Lailatul Qadar soe göt, göt lahé Nabi. Hai Lailatul Qadar kon treun malaikat teungku, man lahé Nabi hana treun malaikat. Watée lahé Nabi Muhammad, lôn peugah beuet mantong nyoe kareuna ka jula. Tanazzalul malaikatu waruh. Na meuhi beudôh bulée. Kadang meubulée tan bui beudôh. Tanazzalul malaikatu waruh, turunlah para malaikat. Ada yang mentafsirkan waruh, ruh itu termasuk malaikat Jibril. Jibril treun mandum. Soh langét treun keunoe bumoe malaikat geujak peumulia Nabi geuta, peumulia Nabi tanyoe. Watée geutreun malaikat geubuka sayeuep, donya nyoe teutôp ngon sayeuep malaikat. Ubena jén Iblih nyang na di langét meusaboh hana jitreun. Rupanya ka teutôp donya ngon sayeuep malaikat. Rupanya Iblih nyang na di langét raya that-that iklik. Hinoe iklik peue imo itu? Klik ngon mo saban. Imo Iblih raya that-that. Maka Iblih na padum-padum boh teumpat nyang raya that imo. Teumasok watée geupeutreun surat Fatihah. Teumasok nyang paleng rayeuk imo Iblih adalah watée lahé na, Iblih imo. Susah Iblih lahé Nabi. Nyang keujeuet watée tapeugét Maulud nyoe hana mandum ureuëng seunang, walaupun di Aceh syariat Islam, mayoritas Islam, tapi na ureuëng nyang hana seunang keu lahé na, hana beutôi. Tapeugét khanduri tsunami tasie leumo 50 boh. Na ureuëng beungéh keu khanduri tsunami? Hana. Tapeugét khanduri blang tasie leumo 10 boh. Na ureuëng beungéh keu khanduri blang? Hana. Tapeutreun aneuk tapeugét khanduri tasie leumo 3 boh. Hana ureuëng beungéh. Tapeukawen aneuk tasie leumo. Hana ureuëng beungéh. Tapeugét khanduri laôt tasie keubeue-keubeue, hana ureuëng beungéh. Tapi watée tapeugét khanduri Maulud, cit kana bak-bak media sosial, kana ureuëng tuléh bid'ah. Bak laén pakon hana ureuëng kheun bid'ah, pakon bak Maulud nyang na teuingat keu, na boh na? Na. Di Banda Aceh na boh na? Na. Tidak pernah dikerjakan oleh Rasulullah, mengada-ngadakan, "Man ahdasa fi amrina ma laisa lahu minni fahuwa raddun." Itu adalah bid'ah. Al bid'ah dalalah, wa kullu dalalah finnar. Kullu bid'ah dalalah, wa kullu dalalah finnar. Ibaratnya nyang na jeuet kullu nyan mandum kuliah. Bak kamoe ureuëng beuet na kullu nyan juz'iyah, hai bangai hai. I kamoe kullu nyan kon mandum, na kullu ba'di bak kamoe, kullu siteungoh. Kon mandum bid'ah. Bék peugah lé kah mandum bid'ah, kullu bid'ah dalalah. I kamoe ka jameun jeuet meuatayan. Tapi teunyata nyan modal awaknyan tiep uroe gadôh kheun-kheun Maulud Nabi bid'ah, muphom ureuëng peugét Maulud asoe nura. Na kan? Maka lôn peugah bunoe Iblih raya that imo watée lahé Nabi, that beungéh. Maka jeuet teumasok Iblih nyan beungéh lahé Nabi. Watée neutreun malaikat cit kalon mieu lôn peugah beu. Rupanya soe trok malam nyan watée lahé Nabi. Kembali kepada kitab Barzanji. Hadara ummahu laila lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam. Watée lahé Nabi tanyoe malam nyan seungab, seungu, teunang, meusaboh binatang hana jimudu. Nyan watée lahé Nabi. Watée lahé tanyoe teungku kon meusaboh gampông, saboh rumoh ju karu lé phon kon. Nyang peurtama karu ma watée keuneuk peulahé jih. Ima, aduh, Allah, aduh, aduh, sakét that, Allah. Nyang meutina ureuëng jak, jak tanyong, teungoh ngoh lom. Jawaban meunoe pasti geuseuôt, "Han lé, han lé, han lé, kurang ajar han lé." Watée teungoh seuôt, watée teungoh sakét, geuseuôt, "Han, han lé." Lheueh lahé, tanyong lom, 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 lom. Maka tanyong lé ureuëng, na ureuëng seuôt lagée nyan teungku, na. Di ureuëng gampông lam bunoe tatanyong bak ureuëng nyan, "Droeneuh padum boh sinyak ka?" Geuseuôt, "Peuet teungku, inong ban peuet." Hawa ku agam saboh teuk ka hawa lom. Ya kan? Maka sakét that watée melahirkan. Kok kuat sakét nyoe, sakét that. Sampai-sampai na nyang meuninggai bak geupeulahé namiet, nyo kan? Sakét that, biet-biet sakét. Kamoe inong nyang na rasa, droeneuh ureuëng agam nyang na rasa. Teuma droeneuh teungku pakon neuteupeue sakét. Ilôn meunoe lôn peurasa, ilôn peugah studi banding. Meunyoe hawa taneuk rasa, meusti tanyoe agam, hawa taneuk rasa pakiban sakét melahirkan, watée musém boh seutui. Nyan turi boh seutui, dara. Watée musém boh seutui, neupajoh boh seutui, beuleu neupajoh, neumot aneuk-aneuk meu-20 boh. Neutoh teuh ék, ci neutrém sa teuka. Ha. Aci keunoe neukalon. Neulakée meu'ah, Abi. Lakée meu'ah. Balik. Nyoe kaca aqua nyoe na ié dalam. Meusti lôn buka ié nyoe, lôn boh ié, nyoe kaca aqua nyoe tacok tatimang. Na siteungoh kilo? Na? 3 on? 2 on? 1 on ya. 1 on binoe raya. Aci neubayangkan mak geutanyoe, ci tabayangkan peurumoh geutanyoe ipeulahé aneuk geutanyoe. Mak geutanyoe geupeulahé geutanyoe watée itimang lé bidan trok 5 kilo. 5 kilo dia. 1 on binoe raya. Mak tanyoe 5 kilo geupeulahé tanyoe, meunyoe seumpat keumbeu dua boh, 10 kilo. Meunyoe lhée boh keumbeu, 15. Meunyoe seumpat keumbar eumpat, 20 kilo saboh raga anggô. Ci neubayang nyang 5 kilo nyoe meusti teukeudi lakée meu'ah, iteubiet ék geutanyoe nyoe ubé kaca aqua nyoe. Nyang 1 on nyoe ubé noe iteubiet. Nyoe ubé noe iteubiet ék, han jeuet jatoh i banda nyoe. Payah lingkeue laôt keudeh lewat Krueng Raya u Malaysia payah jak. Ya kan? Nyoe ubé noe tatoh ék, masya Allah tu. Meunyoe lheueh nyoe sikhan uroe proses nyang kadang ndai dibi. Taduek lam WC, hana tu'oh peugah, pi taduek kon tadong kon. Nyoe meunyoe lheueh teubiet ubé noe raya ék teungku lagée keunong balsem geuliga bak punggong. Meusti lheueh teubiet ubé noe puta takheun bak Allah, "Ya Allah, beurangkajan bék lé, ya Allah." Salah-salah ubé noe ék teubiet u Malaysia tajak payah itimbak ngon laser. Ipanco ngon laser barô iteubiet. Tatanyong bak dokto Malaysia, "Berapa?" Ijaweueb lé dokto, "20 juta deungon péng nyoe." Rhot takheun lé nyoe, "La ilaha illallah, hai Pak Dokto, kupajoh bu desya keueung 20 ribée, pajan pajeut ék 20 juta. Peue jeuet meuhayum ék ngon yum bu?" Ikheun lé dokto Malaysia, "Untuk kali depan, balik saja, makan tai saja. Pajoh ék mantong ngon meuhai, teubiet bu lam murah." Ci neubayang tu. Kaca aqua nyoe hana siteungoh kilo, binoe raya paki mak geutanyoe nyang geupeulahé tanyoe trok 5 kilo, masya Allah, hék that. Maka geumok. Aduh, aduh. Nyang gura na mak tuan nginan geudô lé mak tuan, "Bék kamoe Na mak bidan. Geukheun lé mak bidan, "Bèk mo mandum, inoe aja kupeugah, kukeureuja sapeue." Iga nyang geukeumô lah. Nyang habéh gura watèe keuneuk meulahirkan malam, ijak burông, burông pih mo. Mandum mo. Nyan. Tapi watèe lahé Nabi, hana teurasa lahé. Aminah hana teurasa sakét. Nyan. Teunyata Nabi Muhammad hana menyusahkan gob. Meu-ureueng chik geuh hana susah. Maka paleng kureueng udép geutanyoe Teungku ka han ék tapeususah, bah ka han ék tapeuseunang ureueng chik, bèk tapeususah aja. Geutanyoe kan mandum susah, mak teuh susah, ayah teuh susah, payah peutrok bak rumoh sakét Zainal Abidin. Trok bak rumoh sakét Zainal Abidin, ikheun lé rumoh sakét Zainal Abidin, han keumah inoe neukirém bak rumoh sakét Zakaria. Di Zainal Abidin, ya oper bak Zakaria, Zakaria ya oper bak Husein, meuoper jih meuoper-oper. Artinya dari rumoh sakét Zainal Abidin ka payah oper keudéh u Medan, peue ambulan, bak plueng u Medan, ayah teuh até meudup-dup ingat u rumoh. Dimak geutanyoe cit ka jaroe mimpuh bak jaroe. Oh, trok keunan lam Seulawah, trok lam Seulawah bak puta-puta, inan meuninggai. Nah, leumo-leumo nyang deungoe dakwah. Nyoe keuneuk sie bunoe han teumang lé. Ka, kok peubuet ka keunan droeneuh. Nyan lahé Nabi. Watèe lahé Nabi, teucrup lahé Nabi nyan. Di dalam kitab Majlisus Saniyah diceritakan, Nabi tanyoe lahé lagèe ureueng seumayang. Jaroe bak tanoh bandua blah. Teuôt-teuôt teudong. Teuôt meupeudong, posisi meusujud lagèe ureueng seumayang. Ulèe meutangah u langèt. Watèe meutangah ulèe teuha babah. Iteubiet su lam babah. Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat lôn. Ya, ni. Masya Allah, Nabi nyan. Ban lahé ka teuingat keu geuta. Maka troh keunan Asia. Neubeudôh Asia neumat Nabi tanyoe neubeuet. Watèe geubeuet Nabi tanyoe, teunyata Nabi tanyoe meukeumat bak tanoh. Hanya ka geuba nyan, nyan cit seudeukah. Nyang hana neuba péng, kalau-kalau takue jih. Tapi beumeuh. Aneuk gadih hana sie. Aneuk gadih nyan, nyan telai batu lah ada kuah apa. Ka? Hai mi. Neubeudôh Asia neumat, Nabi tanyoe neubeuet. Watèe neubeuet, meukeumat bak tanoh. Pakon meukeumat bak tanoh Nabi tanyoe? Andai kata watèe geubeuet teubeuet deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat tidak ada, maka Nabi tanyoe hana lahé teulinteung. Teungoh geubeuet bak nyan neukheun lé Aminah, mak Nabi tanyoe. Asia, na lôn Aminah, bèk meunan tabeuet sinyak lôn, nyeumpat ija sawak lôn, tabalot bacut sinyak lôn. Geucok ija sawak Aminah lé Asia, geubalot Nabi tanyoe. Watèe lheueh geubalot ban geubeuet, barô teubeuet. Rupanya deuh lah muka Nabi tanyoe cukup bercahaya, hana meulabô meusineuk darah. Nyan keuh nyang takheun-kheun lé geutanyoe watèe bak Lamyah Talem keunan. Ya wiladah tan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Yoh wiladah, artinya watèe lahé Nabi tanyoe hana meulabô ngon darah. Perbedaan lahé nyoe. Geutanyoe na nyang gadôh lam darah. Teungku ulama bidan lahé ka lahé, tapi hana meuho. That cai darah. Geukheun bak ayah, tacok ié dua aneuk, tapeuék keunoe aneuk miet ka lahé, tapi hana kudoh ho. Udah ayah geupeuék ié saboh tima. Geukheun lé mak bidan, hanjeuet saboh tima, that cai darah, nyoe darah kayèe ka jibeuet lom, bunoe darah batèe. Makiban cit Sanyo peuék. Salah-salah cit pemadam kebakaran pih peuék. Abéh geutirang-tirang meuteumé aneuk miet, ubé kaca aqua, aneuk miet hana tem buleuen lahé. Aneuk miet meukarat, teubiet ju inong MC. Lahé Nabi hana meulaboh ngon darah. Cukôp tari bèe wangi lahé Nabi tanyoe. Ya, neukalon, begitu hebat lahé Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad nyoe uroe nyang paleng gèt dalam udép geutanyoe, nyan kheueh uroe lahé Nabi. Alheuh nyan barô Lailatul Qadar, alheuh nyan barô Nisfu Sya'ban, alheuh nyan barô Asyura. Di likot nyan malam nyang paleng mulia lam donya nyoe, teumasok malam Jumat. Jadi urutan pertama nyang paleng gèt keu geutanyoe umat Nabi adalah uroe lahé Nabi. Keu Nabi Muhammad, peue uroe nyang paleng gèt? 27 Rajab. Pakon gèt keu Nabi 27 Rajab daripada uroe lahé? Karena bak 27 Rajab, Nabi neu-Isra dan Mi'raj, Nabi neukalon Allah ngon mata ulèe. Itulah hari spesial buat Nabi geutanyoe. Dumna keulebihan Nabi tanyoe, bèk tapeugah keu ceurita laén ka jula Teungku. Lôn peugah bèk mantong. Trok bak nan Nabi sangat mulia. Nama Nabi Muhammad cukup mulia. Di dalam kitab Kawakib Durriyah, ci Teungku kalon di dalam, bak wassalatu wassalamu, barô phon geupeugah nyan, ceurita keu Nabi Muhammad, Allah neumeusumpah, peue sumpah Allah, "Wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika binnar." Demi keumuliaan lôn, kheun Allah, wa jalali, demi keutinggian lôn, la u'adzib, aku tidak akan mengazab, man tusamma bi ismika, ureueng nyang iboh nan deungon nan gata, hai Muhammad, binnar, dalam nuraka. Ureueng nyang saban nan ngon nan Nabi Muhammad han geuazeueb lam nuraka. Trok bak nan mulia. Nyang keujeuet droeneuh teuh na aneuk, teuh ka ramé-ramé aneuk miet, neuboh nan Muhammad saboh. Boh nan lam rumoh tanyoe, boh nan Muhammad saboh. Ya ka, bèk ya inong, gabuek kau. Ya inong, watèe lewat, teuh ya lego, hana jak Kak Ahmad. Beutôi nyan, lôn woe nan Bang Ahmad. Muhammad, watèe neukhanduri rumoh, neuundang ureueng nyang nan Muhammad sidroe untuk pajoh khanduri, ngat beureukat khanduri droe. Watèe rapat-rapat di gampông, neuhôi nyang nan Muhammad sidroe lam kawan rapat nyan, ngat beureukat rapat nyan. Tapi nyang nan Muhammad Tok, nan deungoe? Nan phon Muhammad Tok. Maksud Muhammad Tok nyan bèk Muhammad Yunus, bèk Muhammad Ramli, Muhammad ju. Bèk ju watèe lôn peugah Muhammad Tok, nyak tanyong, nyoe nan Muhammad, nyoe na pakèk tok. Neuundang nyang nan Muhammad untuk pajoh khanduri rumoh. Nyak beureukat khanduri droe. Geutanyong lé ureueng gampông lam bunoe, "Teungku, lam gampông kamoe na nan Muhammad, tapi pancuri, Teungku, paki." Peue masalah pancuri? Nyan urusan jih, hablum minallah wa hablum minal polisi. Hablum minallah urusan jih ngon Allah, urusan jih ngon polisi. Teuma bak khanduri tanyoe ka hana mungken jak ceumeucue kan? Teuma bèk nyan undang meunoe, "Assalamualaikum Muhammad pancuri, enteuk malam neulangkah u rumoh na khanduri." Itu, ya lét ma neujak. Aci neueu lôn peugah keulebihan Muhammad, Nabi Muhammad. Maka han jeuet-jeuet nyang nan Muhammad. Meusti taboh nan Muhammad, han jeuet-jeuet. Keunan ikheun keu lé aneuk miet, Muhammad Bheng toh buntut keujeuet kamoe. Han jeuet keu nan. Dosa. Dosa. Meusti na aneuk neukheun keu nyan neucuci bak abah. Han jeuet ejek-ejek, sabab jipeuet tanyoe lagèe nyan. Itanyoe meunyoe ata gob han taejek, ata droe teuh taejek. Nan gob han taejek, tapi meunyoe nan droe taejek, hana maté cit nyoe lagu dah. Lagu gob tanyoe na tom taejek. Meusti lagu Ayu Ting Ting pernah jiteubiet ka viral, jameun yue gohlom na HP ka viral. Keumana, keumana, keumana? Keumana bahasa Indonesia, bahasa Aceh? Ho, na tom lakon, ho, ho, ho. Na? Hana kan? Lagu gob hana ejek, tapi lagu droe ejek. Sini gob lagu droe. Lagu nyang pernah viral, jameun viral. Lagu nyoe dulu meusti takheun di sampéng Teungku Imum, Teungku Imum ék geudeungoe. Jameun lagu nyoe geukheun lam prang, ibeudôh seumangat prang. Ék geuneuk ék, geukheun lagu nyan. Meusti geukheun binéh ayôn, aneuk miet teungeut, ureueng-ureueng ayôn teungeut. Meusti lôn kheun lagu nyoe malam nyoe, adak walét tanyoe ngon abi tanyoe ék geudeungoe, han meujolok, ci neudeungoe lagu gob, tapi diejek, diejek nyan. Lagu-lagu hana meusoe karang jameun, tapi cukup viral lagu. Ci deungoe lagu lôn kheun, deungoe nyan. Peutat trép ka awak keuneuk lagu ka bunoe. Deungoe lagu tu, boh. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugang di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kunéng. Meujampu mirah. Putéh kunéng meujampu mirah, ék gajah muka gajah ma jipeulara. Lagu nyan lagak mana? Lagak kan? Tapi dia, ha, sebab pakai aja lagu droe tu. Lagu bak hana aja. Maka tanyoe lagèe nyan. Trok bak nabi-nabi droe teuh taejek. Padahai sineuk keulebihan Nabi Muhammad lôn peugah beu cerita. Nabi nyang pertama geupeugah lé Allah peue nabi? Nabi Adam. Kaya? Nabi Adam nyang pertama, nyang terakhir Nabi Muhammad. Soe mulia Nabi Adam ngon Nabi Muhammad? Leubeh mulia Nabi Muhammad nyang terakhir. Abdul Wahid na lam Quran peue hana? Pat? Bak ayat kursi, bak surat Al-Baqarah. Ilahukum ilahu wahid. Meunyoe meunan Abdul Wahid na lam Quran. Abdul Somad nyang pidato-pidato na lam Quran peue hana? Pat? Bak terakhir. Bak qul huwallahu Allahus Samad. Nyang meunan Abdul Somad bak, soe hebat Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Hana peue lôn ureueng nyang buat nyan. Hana payah seuôt lé ri. Nabi Adam ngon Nabi Muhammad nyang hebat, Nabi nyang, Abdul Wahid ngon Abdul Somad nyang hebat, nyang. Ka silap lé tu. Ka. Allah neupeugah Nabi Adam ngon Siti Hawa lam syeuruga. Allah neularang han neubi pajoh boh kayèe nyang na lam syeuruga nyan sibak ba kayèe. Boh kayèe nyan han neubi pajoh. Rupanya Allah neupeugah Iblih, nyoe singkat lôn peugah karena ka biasa tadeungoe. Tapi nyang peureulèe keulebihan Nabi Muhammad. Rupanya neupeugah Iblih lé Allah, ibeudôh Iblih irayulah Nabi Adam supaya geupajoh boh kayèe nyan. Akhirnya Nabi Adam rôh neupajoh boh kayèe nyan. Iboh nan lé Iblih boh kayèe khuldi. Watèe lheueh neupajoh lé Nabi Allah Adam ngon Siti Hawa, teusut pakaian syeuruga, teulanjang Nabi Adam ngon Siti Hawa. Akhirnya, neucok ôn kayèe syeuruga neupeugöt ngon tôb aurat. Hikmah nyang paleng rayeuk, Allah geupeugöt dodoi. Ini meunyoe han jeuet seuôt, geupreh gob seuôt. Sorry. Satu. Ka? Allah geupeugöt donya. Watèe geupeugöt donya, Iblih Nabi Adam geupeutreun u donya, dua ngon Siti Hawa, saboh riwayat Nabi Allah Adam di India, Siti Hawa di Jeddah. Rupanya Iblih nyan nyang rayu Nabi Adam ngon Siti Hawa geupeutreun cit lé Allah keunoe donya. Watée geupeutreun Iblih nyan nan tuho jak Iblih. Nah, u laôt. Iblih jak u laôt, peubuet Iblih u laôt. Ha? Mancing mania. Kan jak keumawe Iblih. Ijak u laôt, jak peugah bak eungkôt. Peue peugah bak eungkôt lé Iblih? Eungkôt, Nabi Allah Adam ka geumurka lé Allah. Nabi Adam ka keunong kutok Allah, meunyoe basa tanyoe. Rupanya Iblih jak peugah keujelekan Nabi Adam bak eungkôt. Jeuet ka teungku kalon lam kitab Muka Syafatul Qulub. Rupanya watée jideungoe lé eungkôt teungku, jak peugah teuh bak saboh laôt. Eungkôt nyoe peugah bak eungkôt jéh, eungkôt jéh peugah, peugah, peugah. Ka peugah bak saboh laôt. Rupanya supaya bék panyang lé, bék trok u darat mantong peugah ceurita nyan, maka Allah geucok eungkôt, geutarek teuk lidah, geupinah lidah bak nyang keujeuet makhluk Tuhan lam donya nyang hana lidah, eungkôt. Ya kan? Eungkôt na lidah. Laén mandum na lidah. Kaméng ubé raya lidah. Leumo ubé silop kualo lidah. Keubeue ubé silop mirado. Tapi eungkôt hana, meunyoe hana patéh singoh beungoh neupreh mugée, neukheun bak mugée. Mugée. Tapi eungkôt saboh nyang na lidah. Thon lé mugée, "Pah eungkôt neucok lidah kèe neuphon, ma phon lidah droe." Eungkôt geupinah lidah gara-gara peugah keu mupat keu Nabi Adam. Apa artinya? Geutanyoe nyang galak mupat, watée maté, singoh di akhirat geucabot lidah lé Allah. Ureuëng nyang galak mupat, di akhirat geupinah lidah. Nyang abéh yo tilom nan teupeue, kon di akhirat geupinah lidah. Watée maté geupeukreueh lidah. Nyan nyang cukup yo. Watée maté. Beudôh Teungku Imum geupeuratéb, "La ilaha illallah." Geutanyoe teuhah babah teuthèe lidah jibeuet su lam babah. Oh. Beudôh Teungku Imum pun, oh, ma goh. La ilaha illallah. Geutanyoe mantong tasoe. Oh. Beutôi Teungku Imum, oh, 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 ka bunoe ka. Jadi maté meuhan. Kèe meukara goe Honda, Honda goe pakai. Kan? Nyang lihat nyan. Rupanya Teungku, Nabi Allah Adam meunan treun u donya nyoe geuklik, geumo. Mo tapi-tapi un, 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 geumo. Watée geumo Nabi Adam Teungku, rupanya ie mata Nabi Adam ilée, ie mata Nabi Adam ka jeuet lagée laôt. Pakon le that ie mata Nabi Adam? Kon sibuleuen dua buleuen geumo Nabi Adam. Tapi ada riwayat bercerita, hampir 300 tahun lamanya Nabi Allah Adam geumo, menangis Nabi Allah Adam. Klik sabe-sabe Nabi Adam. Pakon geuklik? Teuingat gara-gara pajoh boh sigoe salah rab 300 thon geumo. Geutanyoe rab 300 thon salah meusigoe tan tamong. Rupanya Nabi Allah Adam ka keubah geumo-geumo nyan ku ie mata cukôp jai, barô teuingat keu Siti Hawa. Oh, ma ho Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam geujak seutôt Siti Hawa. Geujak Nabi Adam. Meuraya that su tapak geuh lagée teungku. Nabi Adam raya, gaki raya, tapak raya, maka su tapak raya. Ayo su tapak pun. Nyang pih lé pih. Neubeudôh neujak gabe-gabe ho keu Nabi Adam, keudeh u barat. U barat keuh. Rupanya uroe cukôp tutong, bak kayée hana timoh sibak, naleueng hana timoh siôn, su-ueng lam ulée troh lam tapak. Nyan ban Nabi Allah Adam neujak sabe-sabe hana pat piôh teungku, kareuna hana kafé watée nyan. Hai kafé-kafé nyan hana lom. Kafé bak meukat kupi. Hana pat piôh neujak sabe Nabi Adam lam uroe tarek neujak cipta Siti Hawa. Akhirnya, trohlah Nabi Allah Adam keudeh u kota Mekah. Watée trok kota Mekah, rupanya geukalon bukét saboh raya lé Nabi Adam. Maka beudôh Nabi Allah Adam geuék ateueh bukét nyan, geumeudoa ateueh bukét nyan, "Ya Allah, neupeurumpok lôn ngon peurumoh lôn ngon Siti Hawa." Rupanya deuh geukalon Siti Hawa idéh. Maka bukét nyan geuboh nan di Arab Jabal Rahmah. Peue makna jabal? Bukét, rahmah, artinya kasih, ya, bukét kasih sayang. Nan depan. Lewat Larabo keunan. Hamuji dari Larabo ni jalan keunan, dari kapai keunan daerah Lamita. Nyan meunyoe na neujak u haji atau neujak umrah, iba ureuëng bak bukét nyan. Di ateueh bukét nyan na tugu saboh, tugu raya. Ilôn tuan 2014 uroe jih salah ék deungoe. Watée 2016 lôn jak umrah, lôn kalon teuk rupanya na reunyeun rak keue meunan seumén jipeugöt untuk ék u ateueh bukét nyan. Ilôn watée 2014 lôn jak u Tanoh Suci, lôn ék likot. Kon lôn mantong ramé ureuëng ék. Watée taék cukôp payah, watée aneuk batée payah tabloh, aneuk batée tagilho, bubiraya aneuk batée taék. Rupanya na lôn kalon pamflet, ituléh meunoe rupanya basa nyoe, "Jangan corat-coret." Hai biji ceunggu. Ternyata watée trok watée taeu bak tugu nyan, ka peunoh cit. Peue ituléh lé ureuëng nyan, teupeue ituléh? Ureuëng tuléh nan jodoh. Nyang agam geutuléh nan ureuëng inong, ureuëng inong tuléh nan ureuëng agam, awak Arab tuléh basa Arab, awak Inggréh tuléh basa Inggréh, awak India tuléh laju. Ilôn trok keunan ka keuh han lôn jeuet tuléh, peue hana pat tuléh lé. Ilôn han lôn jeuet tuléh ateueh nan gob, ateueh jodoh gob. Ulôn takot jodoh gob rhot keu lôn, gob lôn gob. Hai, campur ke. Padahai nyang geuyue lé Allah kon geuyue tuléh, peue cit geuyue meudoa. Karena Nabi Allah Adam geumeudoa, meudoa. Maka na ureuëng teuh tuléh-tuléh nyan duek lalu kiek ngon batée ateueh bukét nyan meudoa. Peue ilakée, nyang meunoe ilakée. Nyan na nyan muda-muda trok keudeh meunoe ilakée. Nyan kali lôn prediksi pasti meunoe ilakée. Nyoe bak gata nyang meunoe ilakée. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubri dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Nyan ka mantap doa. Cara meudoa di dua macam nunggu. Nyang bèk dua macam doa. Cara meudoa nyang bèk dua macam. Artinya nyang bèk dua macam nyoe, nyang pertama bèk terlampau umum that cara meudoa. Nyang keudua bèk terperinci that. Nan doa. Terlampau umum that, bèk. Meusti meunoe ureueng meudoa nyan terlampau umum. Ya Allah, ya Rabbi, neubri aju, ya Allah, peue nyang hawa droeneuh, lôn hana upah lé, droeneuh leubeh teupeue. Al-Fatihah. Nyan umum that. Allah Taala teupeue geuteupeue, tapi Allah geulakèe bak geutanyoe beutapeugah. Maka watèe peureulèe tapeugah nyan, maka geupeurunoe teuk dalam doa, meunyoe peureulèe umu panyang, tameudoa, "Allahumma tawwil umurana," neubi beupanyang umu. Peureulèe beupuléh peunyakét, "Allahumma syfi mardana." Peureulèe beukaya, "Allahumma ya Ghani, ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud, aghnina, aghnini." Neupeukaya lôn, ya Allah. Oh, peureulèe geutanyoe beuna peurumoh nyang gèt. Rabbi habli, lakèe beuna aneuk nyang saleh. Rabbi habli min azwaji wa dzurriyyati qurrata a'yun waj'alni minal muttaqina imama. Peugah bak Tuhan, peureulèe aneuk nyang saleh. Tapi bèk peugah umum that. Ya Allah, neubi ju, droeneuh ka lheueh neupeu lôn, lôn paleng, Al-Fatihah. Jangan terlampau umum dan jangan terlampau terperinci that. Halô that cara meulakèe. Dan doa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh ilôn beu-ék beupeugah limong boh kama, pintoe bak dama, isi dalam TV LCD merek AC Toshiba. Bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. terperinci that. Trok bak arak, saya peugah bak Tuhan. Pingan-pingan peugah model bak Tuhan. Pingan merek keudaung lom, ya Allah. Hana payah peugah lé, ya Allah, neubri rumoh ilôn beuraya, beupeunoh asoe dan isinya. Lakée peurumoh bak Tuhan, bék sampai halô that. Peugah bak Tuhan, "Ya Allah, neubri peurumoh keu lôn nyang kari, nyang putéh, nyang cantik, nyang salehah." Bék sampai habéh peugah. Ya Allah, neubri peurumoh beutari, ureuëng lam beunot paya. Kulét beuputéh aneuk jaroe beupanyang-panyang, idong beumancong, mata beubulat, bak binéh keueng beuna ék lalat, aleuh nyan kulét beulagée boh manok gampông. Nyan halô that. Maka nyang muda-muda trok keudeh lakée nyan, "Ya Allah, neubri keu lôn dara barô nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salehah." Al-Fatihah. Nyang nyoe muda. Nyang gadih-gadih. Meleng nyoe toh gadih. Teman hi mendung. Antoh lawét nyoe, nyang ka limong boh nyoe, bulée keuneng kaya nyan. Nyan nyang gadih-gadih trok keunan bak Jabal Rahmah lakée cit, "Ya Allah, neubri linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh." Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha. Nyang kana cuco, trok keunan lakée cit. Mampu lakée nyoe, lakée jodoh. Meukanan nyoe, lakée tamah. Nyang ngon peurumoh dua, peurumoh likot, geukheun bak peurumoh nyoe keunan min beuraya. Gobnyan meudoa, doa beuo. Ladé meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubri dara barô keu lôn saboh teuk, saboh teuk, saboh kana likot. Neubri dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang kaya, nyang cantik, nyang salehah. Peurumoh awai, ya Allah, ureuëng lam beunot paya, meusin tahan that, tapi bodi ancô that. Di peurumoh likot anda geudeungoe beutôi. Amin. Rupanya di peurumoh likot na doa droe jih, "Ya Allah, neubri lakoe lôn bék meukawen laén." Bunoe ka lheueh keuneuk amin. Ui, malaikat, bunoe amin nyoe ka peugah laén dah. Wan tu ulée bandua lakoe tu dibiasa. Ka. Hai, hana deungoe lé. Nabi Adam, óh lheueh neumeudoa ka deuh Siti Hawa, neubeudôh neutreun jak meurumpok ngon Siti Hawa di teumpat pertemuan Adam dan Hawa, geuboh nan Padang Arafah, nyan geuteumpat wukuf. Maka al-hajju Arafah, haji itu adalah wukuf di Arafah. Maka ureuëng nyang hana wukuf kon haji. Maka ureuëng nyang jak umrah hana wukuf kon haji. Bahasa tanyoe haji kecil. Maka teukeudi geutanyoe watée wukuf di Arafah nyoe, nyan meunyoe teukeudi sakét teuh, beusakét tiba keu dalam Padang Arafah. Maté, beumaté di lam Padang Arafah. Nyan barô iboh nan haji tanyoe rupanya. Nyan. Maka hadirin yang dimuliakan Allah, ka keuh watée meurumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa. Nabi Adam hana geutanyong bak Siti Hawa, "Ho kajak meurumpok? Bak rumoh soe kapiôh? Ngon soe kajak?" Hana ureuëng lom cit dua beutôi. Maka watée meurumpok teungku, iteubiet su lam babah bandua. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna, hai Tuhan kamoe. Zalamna, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, sungguh kamoe ureuëng nyang Nyan keuh nyan bak babah Nabi Adam ngon Siti Hawa. Hana pre-pre, "Rabbana zalamna, Rabbana zalamna," meuthon-thon ka inan, meuploh-ploh thon ka. Rupanya teungku, pada saboh riwayat, barô geutueng doa Nabi Adam. Dikala Nabi Allah Adam geutawasul doa, geukayét doa, ngon peue geukayét? Ngon nan Nabi Muhammad. Geujaweueb, geududoe geutamah doa lé Nabi Adam, "Faghfir lana ya Allah, bibarakati Muhammadin." Neupeuamphon kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Watée meuceukat ngon beureukat Muhammad, meugok-gok aras, Allah geutanyong bak Nabi Adam, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad golom kupeugét? Pat katuri golom kupeugét? Barô phon geupeugét cit Nabi Adam. Laén Nabi golom geupeugét. Tapi Nabi Adam ka geumeudoa ngon nan Nabi Muhammad. Padahai Nabi Adam, oh lheueh Nabi Adam, Adam, Idris, Nuh, Saleh, Hud, Zakaria, Yahya, Isa, Musa, macam lom cukôp trép ilée. Nabi Muhammad khatimin nabiyyin, penutup segala nabi. La nabiyya ba'dah, hana lé nabi oh lheueh Nabi Muhammad. Tapi Nabi Allah Adam geumeudoa langsong ngon Nabi Muhammad nyang penutup. Maka Allah geutanyong, "Kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Pat katuri golom kupeugét? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watée neupeugét lôn ya Allah. "Fayanfukhu min ruhi." Watée neupruh roh lam tuboh lôn. Watée geupasoe roh lam tuboh Nabi Allah Adam, rupanya roh nyan jiék dari ujong gaki sampai trok bak rukung. Watée trok bak rukung, "Wa rafa'a ra'si," aku angkat kepalaku. "Ra'aitu fi qawaidil arsy," lôn kalon bak tiang aras, kheun Nabi Adam, "maktuban," meutuléh bak tiang aras. Nan dipat na tiang aras? Bak langét nyang keutu. Nan dipat langét keutujoh? Ya deuh langét keunan. Rupanya meutuléh bak langét nyang keutujoh bak aras. Nyan peue meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyan meutuléh, "Alimtu," kheun Nabi Adam, "lôn teupeue ya Allah, karena lheueh nan droeneuh nan Muhammad. Kalau bukan Muhammad itu makhluk yang mulia, tidak mungkin ada namanya setelah namamu ya Allah. Maka neupeuamphon desya lôn ngon beureukat Muhammad nyan, pasti Muhammad nyan sangat mulia." Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam, benar engkau wahai Adam." Maka geupeuamphonlah desya Nabi Adam ngon beureukat Nabi Muhammad. Nyan, nan mantong golom geupeugah lé Allah, tapi ngon beureukat nan Muhammad geupeuamphon desya Nabi Allah Adam. Maka malam nyoe geutanyoe mandum talakée deungon beureukat nan Nabi dan beureukat nabi-nabi sigoe teuk, karena Nabi sudah lahir dan Nabi telah wafat. Geutanyoe malam nyoe adalah umat Nabi Muhammad. Talakée bak Allah, meunyoe geupeuamphon desya Nabi Allah Adam, beugeupeuamphon kamoe lé Allah desya umat Nabi Muhammad. Nyang peurtama malam nyoe talakée beuamphon desya lam kawan nyoe ureuëng nyang paleng raya desya. Nan teuh nyang tukang dakwah. Talakée bak Allah beugeupeuamphon desya nyang peurtama tukang dakwah, dan beugeupeuamphon desya ureuëng deungoe dan beugeupeuamphon desya panitia dakwah, dan beugeupeuamphon desya ureuëng nyang nonton bak dakwah, dan geupeuamphon desya ureuëng meukat bak dakwah bak hana jideungoe. Mandum talakée deungon beureukat nan Nabi Muhammad, cara talakée tabeuet jaroe sama-sama tameudoa.